nekkini, l'USB contre la JSK, d yiwet n temlilit ara iṣeɛben i la JSK, axaṭer di Biskra ara tetturar. Biskra mačči c'est pas n'importe qui tura. 2 iseggasen neɣ 3 iseggasen ayakini i tella di la Ligue 1, tetturar. Ad d-nefk kan le classement-ines, ma tebɣam ad d-twalim le classement officiel ar tura kini. Biskra attan deg wemkan wis 8, s 28 tneqqiḍin. Donc, voilà, c'est important de le savoir. Attan zdat terbaɛt n la JSK. La JSK di tama-s, akka tt-id-tettwalim dakini, attan deg wemkan wis 10, deffir n Xancla, 27 tneqqiḍin. Umbeɛd tabaɛ-d la JS Saoura, nettat d la JSK pratiquement ex aequo, 27, 27. Cclef deffir, Lmuludya Wehran attan di yir lḥala, nettat akked l'US Suf, d ayen yettxewwifen, surtout Lmuludya Wehran, c'est un vrai problème ideg tekcem aseggas-akini. NC Magra diɣenni attan, nettat d Ben Ɛeknun, tlata-yakini, akka tettwalim NC Magra, Ben Ɛeknun akked Lmuludya Wehran, tikini, imahat yiwet deg-sent ara yeddun d terbaɛt n l'US Suf ɣer la Ligue 2. D wakini i normalement i d lḥala amek i d-tella aseggas-akini jusqu'à présent. Meɛna ula la JSK tettxewwif lḥala. D-nini kan awal i d-yewwi Ǧamal Mennad deg uɣmis Compétition iḍelli, c'est comme une alerte, ça sonne comme une alerte, eh oui, yenna-d ma tkemmel akkagi, lḥala-yakini ur tessefraḥ ara, yenna-d akka tetturar tura la JSK, tetturar pratiquement akka la relégation, hein, ça risque la relégation, tezmer ad tṣubb. Donc, imi ara t-id-yini yiwen yellan déjà daxel terbaɛt la JSK, c'est que iḥuss-as mliḥ déjà uqbel ad yettaxer, umbeɛd asmi yettaxer, axaṭer akken teẓram texṣer la JSK acḥal n temliliyin, tlata temliliyin tineggura dakini deg unnar umenzu n novembre, texṣer-itent la JSK, malheureusement. Donc, akken i yettxewwif, d acu, ncallah, quand même, ad yili les ressources nécessaires i s ara d-uɣal ar zdat. Timlilit n la JSK contre Biskra, akka d-tettwalim dakini, les arbitres i d-txeyyer la ligue, la commission, la FAF, Sulṭani, Crif Zaɛtri, Mcid Ḥaǧala. D wikini i d imfaragen. Yella diɣenni Ramada, le quatrième arbitre. Timliliyin, donc, la JSK nettat tetturar ass n lǧemɛa. Ass n lexmis ad turar CRB akked Sṭif. Sin ɣer-s ass n lǧemɛa ad turar Muludya Lezzayer, l'US Suf, l'US Biskra, la JSK, Lbeyyeḍ akked NC Magra, Cclef akked la JS Saoura. Ma d ass n ssebt ad urarent l'US Ben Ɛeknun akked Xancla, CSC akked Paradou, ma d timlilit n Muludya Wehran d l'USMA, tinna ad tt-programmin ar zdat, mazal ur d-yeffiɣ ara i lweqt ara tt-programmin, i lweqt ara d-yili. Donc, wakini i d isallen i bɣiɣ ad awen-ten-id-awiɣ ɣef wayen yeɛnan la JSK. Bien sûr, umbeɛd le match n l'US Biskra, ad d-terzu ar dakini Lmuludya Wehran. Lmuludya Wehran attan deg yir lḥala. Lmeɛna-s, imi ara d-truḥ ad turar dakini deg unnar umenzu n novembre, ad d-truḥ ad d-tɛewwel bac akkenni ad texdem un bon résultat dakini, u l'entraîneur-ines d Bouzidi. Bouzidi, lmeɛna-s yessen lesrar n la JSK, yessen d acu i tesɛa, d acu ur tesɛi ara. Pratiquement les joueurs, yessen-iten, yessen le climat, yessen l'atmosphère. Donc, ad s-yishil i Bouzidi ad imanaji timlilit akkenni. Voilà, donc c'est vraiment important. Donc la 23e journée, akka tettwalim, l'USM Xancla CSC, PAC Lbeyyeḍ, Magra Muludya Lezzayer, l'US Sufla Cclef, l'US Sṭif, la JS Saoura, l'USMA Ben Aknoun, JSK Muludya Wehran, CRB, l'USB Biskra. Bien sûr, iwala turar, donc, ass n lǧemɛa, tarbaɛt n la JSK.